Agrioch Aonach Nollag is scoil náisiúnta Chula4, agus cíistí, briscí agus maisiúcháin Nollag an níl ag na daltaí. Suoine mis agus mo cháirde stocí Nollag. Dúsas me glue, markers, dahanlaí agus paint. Bhí go leor ealaíon le duine agus go háiríonn na Moon Street go leor cúna go na gasir den ar fad na ealaí náling seo. Bhí me ina bachas somála agus ring mu sinseir agus buns agus briscí agus bhí se anspríú le a cháirde. Bhí se dachar an tús mar níor sa go le chéile ach faoin de chuirmas le chéile iad. So formad bhunaí beag icing agus cumad na cací beaga agus an sin cumad bhunaí beag sprinkles So da go leor rudín le díalnús popcorn, marshmallows, teach sinstí, go leor rudí mar hen. Hanna se lom bheith gobar sa mága mar bháilna an soltas agus briscuitas. Ócáid tiomsathe airgid a bhí san Aonach agus bhailligh na daltaí €1,300 de scoil náisiúnta Chula4.